जों साइमानो borok kotor kotor rongni nogo salbrum 24 घन्टा joraromoi bodyguard rok kuthumoi tongo. Phiaba khoroksa borok bodyguard ni jagao bini logi 24 घन्टा doctors ni line kuplung khlaioi bini ganaguni kuthumja. Emon je borok bo mai chanani swkang chamung chanani swkang o chamung no swkang test khai sigrao. Tei tui nungnani swkang bo haino o tui no swkang nungya swkang test khlai sigrao kaham de hamya rok hnoi. Tei emon je borok bini nogo AC ni jaga oxygen ni chamber tongo. Emon je borok bo bini life no long live khlainani bagui bini nogo oxygen ni chamber snamkha. Tei bo emon je borok bini himmani yapri khanawoi joto borok no gobor chawi thangbayo. Tei bini style rok no nugui koror koror brui rok amsake hamjakbayo tei bono nugma bai lengui rogo thangbayo baksa bini big fans rok. Tei bini personality rok no nugui borok kwbangma rok copy rok bo khlailayo. Tei bo emon je borok bini kalakari ni duniyao bo no khoroksa je abo hai kebo phano bini jaga nawui manya eba bo hai kebo step nawui khlai phunugui manya. Ang kok sawi tongo baksa baksa kheto saimanai thangkana o kok sama baino te baksa baksa kheto bujiwi manya no ongui tongkhana tamo kok audio modek sawi tongkhanoi hingke ang norok no sawi rewano ang sawi tongo action flexion Michael Jackson ni kok. Michael Jackson no kebo phano sinia amo haito borok reina okra thun chikon thun ojon thun joto borok no bono sinibayo. Michael Jackson emon je borok bono bini bumung khuma bai te wansukma bai no chini wansukma ni duniyao rockstar ni bumung kahaike nugjagui phayo. Tei Michael Jackson ni bumung khanawoi koror koror korung korung dancer borok ni bokhorok bo moima thangbayo. Michael Jackson bokhoroksa no bini jagao kebo nawui manya bokhoroksa rockstar. Phiaba emon je tamo ongkha bini live o superstar ongnani ortek lamao no o sungjar no yakarui klangnani nangkha tamni bagui o sungjar no yakarui klangnani nangkha Michael Jackson. Tinini o video o obono tui no salainai Michael Jackson puilan simi tam ongkha tei tamni bagui bo amsuk sikla chelai jorao no o sungjar no yakarui klangnani nangkha oborok no tui no saiman lainai hingke video no poilano hoite paithak jora joya sak nai tongdi skip khlaiawoi haike norok first to last joto story saiman nai. Khnaui mankha je Michael Jackson bini yago sob somoy no hand glove thopjak tei Michael Jackson ba borok kotor bini fan following rok ba amsuk no bango tei bo bai je pro chi baire o eba ke ba handsis afro bo o hand glove thopya sak kebo bai chi bai eba ke ba handsis riya. Hingke kubui kogo emon je bini sorio tamo cholioi tong o chintani bagui bo kebo no phano bini sori sak sori no kebono phano phanangnani naya je hand glove ma thubui tongnani nang. Hingke norok salbrum no bono Michael Jackson no YouTube social media rok ba upload khlaijak tongo kwcham video aro joto no nugui manda je bo sob somoy no bini khorogo topi thupjak. Hingke borok rok wansuklayo o topi bo bini style ni kaisa part no hinoi phiaba obok bini style ya obo bini mukhang no huinani bagui se topi thubo. O kok kubui Michael Jackson bo sak sak bini mukhang no belai khino naslejago abagui bini sak baithangni nogo kaisa paino aina rok toniya bo. Tei bo sak baithang no bini nogni je aina tongmani bini mukhang no nukjangnai oborok joto no subai paikha. Tei je puro bo bini mukhang no naisikjak tei ongo afro keno bo mini mohol ni muktui roi roi klai kabuima tongo. Michael Jackson je borok ni bwskango lak lak borok khorang chirigui hirosabui tonglayo bini tal bai tal miliwoi. Tei Michael Jackson no je borok rok bathroom o tukututui bini dance no copy khai mosanai.
tei o Michael Jackson no lak lak koror borok amsike hamjago bini fan following rok bini bagui sako tetu rok bo agujak kwbangma no hingke bini logyo emon je tamo ongkha je ordek lamao no bo kwmai thangnani nangkha Michael Jackson thui thangka hinui jotono saimano phiaba baksa salayo Michael Jackson tabuk bo thuya kho bo tabuk bo gumnami eba kheba hoijagoi bo sakbai thangni জীবন সোশ্যাল মিডিয়া ও নুকজাগিয়াওই কাটিওই তঙ্গ হিনে সালাयो বাক্সা ফিয়াবা ওয়ান সুকজাংনাই কক হিংকে অমসে যে মাইকেল জ্যাকসন ন জেরাই অকরা যতন সিনিও তে আমসখাই দুনিয়াও যত সিবন সিনিওই তঙ্গ আর বড় হইজাগৈ তঙ্গই মানানি ব হইজাক ফানো তে অমব খনানানি মানন যে মাইকেল জ্যাকসন ব সালব্রম ন বিনি বসাগ दर्जन इंजेक्शन नाहार ते अमो बैक्टेरिया ते रोग ता अंथन हिनै न ब सागो इंजेक्शन नाहार हिनै खनामानि माइकेल जैक्सन जेप्रो कथां तंग आप्रो ब सरग फानो अंखरिमानिया आमसिके बिनि फैन फलोइंग बांगो जे सरग पुरा बीर अंगै थांग तामनि गांके बनो सरग नगै जत बरक न कबर जावै थांबायो ते बिनि कायसा ऑटोग्राफ माननानि बागै borok rok walai suglaibo onglai thanglayo bini ganawono aboni bagैनो bo public place rok bo amsuk thangya bodyguard kwbangma tongo tei doctors rok bo bin logio kwbangma tongo tei jepro bo public place ongkhoro apro keno bini khorogo tupi tei bini mokhang rok ngage khwnai bai khorobjak mangno ongnai overcoat chumjak tei yago hand glove thupjak जे चेहरा एबा खेबा जे बखांग न दुनिया गनांगै बरक रक बेलाइखिनो हामजागो तै ब हाय इंगनानि मुचुंगो फियाबा ब साकबाय थां साकनि बखांग न बेलाइखिनो नाइसले जागो इभेंट ब आइना पर्यन्त से नाया साकनि बखांग न नाइसले जागै ब वान सुगो साक न बेलाइखिनो दुनिया हासाखानि सितरा हिनै फियाबा बिनि फैन फ्लोइंग नि बागैखे ब बेलाइखिनो नाइथथक दुनिया हासाखानि हिंगे नरक अर वान सुगनानि नांगै थांनाय जे खरकसा नायथक अंगनानि बागै साकुफोर हिंगे सिमिते नायथक हिंगे अम कुनु दिनो फानो चामानि कग्या जदि न साकुफोर सिमि नायथक गांके गोबांमा मिस यूनिवर्स ते मिस्टर इंडिया रक दंग अबरक साकसम मामांग न बरक हिंगे बाहायके जितेवै मानका हिंगे माइकेल जैक्सन ब अमकाहाय निजिनि साक बायथांनि कालानो तै तकुनो उंजागिया फियाबा लुकुरंनि जे कक अबरंनो तै सेब साक बायथांनो अमसके नासले जागो मेन कक गांके बिनि बुफाबनो सालब्रमनो हिनो कुतुगो बिनि मोखां नायथगिया बुकुंरो केखेक मेखेक रखिनै ते आ जराव तर सामानि जराव बिनि मोखांगो बथ्राय रकबो अखरे फाइमा बाय बिनि बुफानि नजरते ब नायथगिया हाय नुकजागै बिनि बुफाबनो कुतुगो ते हाय हिनमां न बुखा बिसिंगो हाबसुगै थांका अकक रक हायनि बागुर ब मिन मोखांनो नायसिंनानि सेलेजाका सालब्रुम बुखावा हाबसुगै थांमा बाय ते सालब्रुम न बिनि मोखांनो टुपिकाइसा बाय खलबिमां तंगो ब ते अमो हायनि बागैनो बुफानि हेरेसमेन्टनि बागै बकेबो बायफानो कग्रक साया साइचुंनो तंनानि हामजागो ब सालब्रुमनो ते अर जागावो बमा बुफानि बागैबो सुरुंथाय तामनि गांके खरकसा सेरायनो आमसके आकौनो कक सानानि कग्या तामनि गांके बखावा हाबसुगै थांका हंके अत्रमा कुनु देनो फानो बग्या अंगै थांगो ते अबो खनामा बाय समाजनि जत बमा बुफारक सुरुंथाय अमहाय कुनु दिनो खलायनानि कग्या बसारंनि साकाओ कुनु दिनो फानो निजिनि बसानो अमहाय हामिया कमेन्ट ताख्लायदि तामनि गांके कुबनि बरक गोबांमा सामा बाय बिनि सागो एक्शन नाया अंगै मानो फियाबा निजिनि बरक सामा बाय अमो एक्शन नानानि बिसि समय नांगलाकते अ एक्शन सारा जीवन ट्रमा अंगै थांगो बरक मासानि बखरगो ते अमहाय न रियल स्टोरी एल्बार्ट आइनस्टाइननि बनब चेरायो गोबांमा बरक न बुद्धि करै बखरक करै बुका रखिनै कुतुकलायो फियाबा बतिनि आमसके बरक कतर अंगै
porani bisingo kotor ongoi nukjak phaika bini bumani bagoi boi jotono bono hinlayo hamya phiaba bini buma kaisa bono hino nung juniani jotono selai intelligent tei bokhorok kaham borok kaham rok hinui haini bagoi no bini bukhao hapsugui thangka boshakno intelligent hinui tei okok hapsugui thangma bai Albert Einstein duniani jotoni selai genius borokni bisingo khoroksa number 1 no nongkhorui phaikha Michael Jackson ni ganao tongnai borok rok sao je Michael Jackson je pro fatara ongkhoro aboni sikang bo bini mukhang no kaham khlai cover khlai siwo je jate fatara ongkhorui ke bo bini mukhang no tanuk thun hinui bo salbrom no kosom chasma tei tupini sahara tui nokni ongkhoro haike teruk bini bukhnai rok bo logoi phaika tei ob bini bukhnai no bini mukhang no cover khlainani jogoi phaika aboni yagulo kheno bini khnai bini mukhang no cover khlai mangkha tei ombo haike no Michael Jackson ni mukhang purapuri cover ongoi thangka lokorangni bwskango nukjak puro tei bo o condition no sak no belai kheno hamjago mukhang cover khlai tongnani tei teruk bini o mukhang kholobai tongmani duniani fan following je tongnai bini borokni uporo impact wngkha je bini je style tongmani mukhang kholobai tongmani obono style hinui borok rok bo bini style no copy khlai laikha Michael Jackson ni thani rang puisa don dolo jotono tongo je sare jibon achuk chawi bo paiya abo haini bagui no bini mukhang no tei bo naithungnani bagui surgery rok bo khlaio salbrom no tei puila furu chere furu hingete bini mukhang kosom tei bothrai gnang rok tongmani dag gnang phiaba teruk omo haike surgery khlaima bai bini mukhang fursasa kufur ongoi thangkha bini mukhangni rong rok paltogui sika agini rong no hamjagya ongoi जों साइपमानो जों मर्टेल तै जों सालसे थैनाय no phiaba Michael Jackson ga cake puno dino phano thैनायनि मुचुंजाग्या bo 150 bosor gothang banjui tongnani muchungjago hai hinai no bini nogo 10 jon doctor kaham duniani bini nogo toniwo salbrum no kisisa sago dukho mangkhangke lumkhangke eba kheba khongrai wngkhangke bokhorok mihimke mokhorok sake bo kisa ni bagui check up khlai siwo tei amo simia Michael Jackson ni bagui je chamung swnamjakmani obo suwui ojon khlai sabsutra test khlai bacteria rok de tongno obono kirijagui no test khlai ma songo bini bagui maimui Michael Jackson Simon ka je oxygen chamber ni bisingo tongkha hangkangke dakti thaiya tei ayuk logo hinui haini bagui no bini nogo kaisa oxygen chamber swnambai nakha tei ar jagao no bo salbrom no tongo tei ar jagao no bo thuo phiaba amsuksa ke sakno naikolui tongphano botini gothang tongliya 50 bosor umoro no thैनानि nangkha duniao jesukpa no sakno grak khlai secure khlai tongthun bodyguard kotor nawui doctor kotor nawui phiaba borok wngkha mortel bo salsa thैनाय no thैनाय phiaba amnorok no emon je kok sana thangui tongo o kok rok no khanamani yagolo norni sago kwchangma bothrai thaijaknai Michael Jackson je pro thika apro bono je pro postmortem khlaika tei report chokpaika o report no naimani yagolo jotono belaikino wanajak bini report no goi mankha bini bwsak baijak pinjara hai ongoi thangkha purapuri shorirni joto bekereng no purapuri baijak tei baksa bekereng hingkangke goliui bo paijak tei bini shorio kaisa kainiya kwbangma lakh hajar injection rima rok bo nukjakha tei wanajaknai kok hingke omose bini ganao 24 gonta doctor rok tongo phiaba bahaike omohai ongoi mangkha bini saksori bisingo tei sawi mangkha je Michael Jackson bini mukhang kwbangma bar no surgery khlaijak tei o surgery khlaima bai pain rok bo ongo jora tei o samani no sojjo khlaimani ongoi painkiller bithirok salbrom no chao tei bithirok bo nongo jate o samani hamnani bagui tei omhai khlaimang painkiller ni overdose injection tei
tablet chama bai bini shori ni je bahan bekereng tongmani obojoto khokla golong eba kheba bekereng baikha baksikeba bekereng golika amohai engui thangka overdose injection tei tablet namani bagui Michael Jackson ni je head doctor tongnai o bini overdose tablet tei injection nawi tongmani obertoi bo mana khlaya engui no bini bumungui cases rok bo klai khatei bo 4 boshor jailo bo tongnani nangkha hutrongni order tei haike Michael Jackson o sungsarno yakare kalangkha hingki norok farsula joto kokno khnawi bujiwi no mankhana